Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Selamat menonton, enjoy. Tuh, tunggu. Oke, tunggu. Ya nggak apa-apa ngono ya. Jangan lupa subscribe channel YouTube Bang Yulio. Iya lah. Bismillahirrahmanirrahim. Apa itu guys? Oh ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Abang Yulio. Oke, kali ini kita belum opening ya. Biar denger. Gini loh. Enggak lah. Aduh. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa lagi dengan Bang Yulio Motovlog. Oke, kali ini malam ini kita akan ngevlog ke rumah member kita, yaitu Bang Indra dan Kak Yeni. Ada acara. Oke, sebelum kita jalan, mari kita baca berdoa agar selamat di jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Doanya sangat simpel ya teman-teman, harus hafal. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Berangkat guys. Oke guys, malam ini kita ngevlog bareng istri tercinta di belakang yang nemeni saya. Gak bosan-bosan dia nemeni kita ya. Oke, saya Bang Yulio. Meminta maaf kalau suaranya agak gresek-gresek ya. Lagi-lagi kita tidak menggunakan helm karena kemarin agak sedikit trouble, helmnya jatuh pecah. Biasalah guys ya kan. Ya. Mau kemana kita yang? Hah? Hei. Malam ini kita pelan-pelan aja ya guys. Karena bawa istri tercinta, nggak bisa kita ngebut-ngebutan lagi. Nggak bisa kita nyari lawan. Kita reading santai aja. Nge-grab gitu ya, nge-grab dulu kita, nge-grab. Di depan ada 4 tak itu, 4 tak. Ini gue di Pekanbaru nih. Ini saya ngerekam tak rekon tangga ini ya. Soalnya biasalah motovlog abal-abal guys. Jangan lupa subscribe channel Bang Yulio Motovlog ya. Ya, jangan lupa di subscribe, like and comment. Dan kalau teman-teman menyukai video-video dari Bang Yulio, share, bagikan. 4 tak di depan. Oke, kasih geberan manja dulu guys. Kasih player manja dulu. Oke, mantap. Oh ya, jadi malam ini kita akan
ngevlog ya guys, apa namanya, menghadiri acara di tempat member, yaitu bernama Bang Indra dan Kak Yeni. Nggak tahu tadi di grup dikasih tahu, diumumkannya katanya suruh datang ke rumah. Sekalian saja kita datang ke sana, nggak jauh kok, rumahnya di sekitaran Bagan Batu saja nih, di Perumnas. Oke. Ya sekalian malam Sabtuan guys, karena besok malam Minggu banyak project yang harus dikejar. Baca. Ya kan. Oke, buat para motovlog seluruh Indonesia, khususnya buat motovlog Ereking senusantara, kalau saling jumpa, saling sapa, tegur sapa, blayer ataupun apa, biar nambah perseduluran, silaturahmi makin erat. Karena sejarahnya, iya, karena sejarahnya itu Ereking adalah motor mempersatukan persaudaraan yang ketat, seduluran Selawasi. Oke, kita sudah sampai simpangnya rumah Bang Indra. Oke, ini mau kemana? Dia pun berhenti guys. Itulah tadi ciri-ciri orang Indonesia. Orang berhenti, dia pun berhenti. Oke, jadi ini udah masuk simpang dari rumah Bang Indra ya, salah satu member kita. Santuy aja di boncengan. Karena ini pun saya tadi ada kedatangan seduluran dari Palembang, mau gas ke 0 km Sabang Indonesia. Rencana malam ini mau gas mereka ya guys, jadi agak ditemani ya sampai perbatasan doang, karena saya mau ikut, belum ada duit guys. Maklum guys, belum ada duit, lagi proses pengumpulan duit untuk gaspol ke 0 km Sabang Indonesia. Mudah-mudahan, insya Allah, amin. Kalau ada rencana, ada niat, ada tekad, pasti terkabul. Oh, apa itu guys? Suara apa kah itu? Geber-geber manja guys. Sih. Oke, jalannya sangat rusak kali, sangat rusak kali. Ini tadi udah ngisi minyak. Bahaya guys. Oh iya, kaki-kakian motor saya ini udah nggak enak ya, goyang. Nah, asal di balap goyang. Besok mau masuk bengkel ini di Perguso. Jadi ini motor saya kasih nama Perguso. Perguso, tidak semudah itu. Perguso. Mana simpang ini? Ini. Oke, kita sudah masuk simpang dari rumah Bang Indra, member dari 005. Oke, di sini saya tidak boleh ngomong karena banyak penduduk pemukiman warga di sini ya. Nanti bising kali. Orangnya katuan ya. Lampunya nih. Oh iya itu. Oh gitu, ya udahlah, baliklah aku, udahlah. Pulanglah aku, udahlah, males pun.
Pulanglah aku. Paling benci aku kalau ada yang mau ulang aku di pakai stiker. Oh dia siapa? Assalamualaikum. Nggak enak stikernya diam gitu. Anjing. Bang Yulio. Nggak bisa ngerti. Bang Yulio. Nenek sing ngeplot loh. Tuh. Bang Yulio. Yulio Mas. Sekali lagi Yulio Bang. Mas. Sekali. Bang Yulio. Boy. Ih. Oh jadi ini yang baru itu sebenarnya. Isi on kamera toh? Belum. Belum. Agak jauh lah, udah nggak merokok lagi. Bukan. Apa? Hah? Mana gaya? Bangda. Jangan di bangsa kan. Apa itu bang? Belakang orang yang ngeri kali.